Ça qu'a fait guys, c'est Roland Blasé. Guys, Kounye nous gen son Kompa pour de Roland Cloud Jv1080 VST. Si vous gen VST ça, Roland Cloud Jv1080, ou avez besoin son ça yo. Ou pas besoin son ça yo en ken l'autre côté. On va passer sous son yo guys, yo bel en pile. Avec groove ça, nous allons entendre toutes belles sons, Akonpayman, belles sons solo. Guys, seul côté où je viens de son ça yo, c'est Kompa Keyboard School @gmail.com. On allez guys. So attendez ça guys, ça c'est premier son, premier son. Vous voulez pour nous entendre ça, on va descendre le volume là. Ouais, belle bagaille net. On continue, guys. On descend. Attendez ça. Ça qu'a fait, guys. Roland Blasé. Yes. Guys, si nous allons sur Kompa Keyboard School.com, nous avons besoin de tout bagaille nous besoin pour Kompa. Pas oublier, nous avons plusieurs bagailles sous discount. Nous avons tout son Kompa sous discount. Nous avons cool Kompa sous discount. Sont pour Modx, Modx6. Guys, sont pour Windows. Sont pour Logic Pro. Nous avons tout ça, yo, guys. Kompa Keyboard School.com. Si nous avons besoin de jouer louange pour l'église, nous avons un cours sur ça. Et si vous allez dans sales today, vous avez besoin de tout discount. Guys, nous même offrons cours en privé. Si vous avez besoin d'apprendre Kompa à zéro, nous avons un cours Kompa sur keyboard. Guys, tout bagage nous besoin, c'est dans Kompa Keyboard School.com. Nous avons library Modx6 pour les gens qui ont Yamaha Modx6. Yon bagage qui plus belle, nous avons c'est qui ça? 70 bits pour $12. Nous avons ça. Nous avons son pour Main Stage 3. Nous avons tout bagage. Son pour Windows, Logic Pro. Ça, son pour Logic Pro tellement belle. Et un nouveau bagage nous avons c'est qui ça, guys? Nous avons son pour Jv1080, Roland Cloud. Belle son pour ça, guys. Guys, just allez dans KompaKeyboardSchool.com pour que joigne tout bagage ou besoin pour Kompa et nous a bien passé. Vous comprenez, guys? Attendez ça. Nous sommes troisième son. Tout son est belle. Tout son est belle net. Attendez ça. Guys, n'a pas son ça. Attendez ça. Ça belle un peu. Attendez ça, guys. Attendez ça, guys. Attendez ça. Ouais, guys, on continue, guys. Attendez ça. Ouais, guys, tout son Kompa ou besoin pour Jv1080. Si vous avez VST ça, vous avez besoin son ça yo guys. Vous pas besoin de ken l'autre côté. This is the Zazu 2025 Kompa Sound Pack pour Jv1080 guys. Si vous avez Roland Cloud ou avez Jv1080. Et pour les gens qui sont intéressés dans le programme là, si vous allez dans Google, vous écrit Jv1080, ou après programme là c'est $129 lié pour programme là $129 ou allez sur KompaKeyboardSchool.com ou à tout joindre son yo guys bon m'écrire KompaKeyboardSchool.com ouais
si vous cliquez more, ou cliquez more, ou descend, wap wè Kompa Sounds for JV1080. Wap wè là, guys. Wap wè là. Ou ka tout acheter, and then wap bien passer avec son Kompa pour le JV1080. You gen 128 sons. Si vous regardez bien, tout ça yo c'est son Kompa yo ye. Tout ça yo, ouais. Bon, skip tout ça. M'sel jouer 5 sons. M'sel te jouer 5 sons, et yo sonne belle. Tande ça accompagnement ça. Ouais, skip l'autre. Skip continue. Continue skip. Regardez, guys. En pile son accompagnement. Ouais. En pile son solo. Vous comprenez? Belle son, guys. Si nous continuons à descendre, attendez ça. Ouais, belle son, guys. So, guys, al nan Kompa Keyboard School wap jwen ça. N'a continué avec son yo. But, guys, si nous pouvons comprendre qui ça y est, the Roland JV-1080, ça c'est un software. Ça c'est un software où mettez sous computer. And then, après vous mettez sous computer, wap jwen un pile son keyboard. And si vous pas un keyboard, ou gen un MacBook, ou bien un Windows, seul bagay wap besoin acheter c'est une ça yo. Ouais. Ça y aurait les keyboard controller, la contrôler son yo. Keyboard controller. Ouais. Si vous avez ça, vous pouvez contrôler son yo avec. Ou pas besoin d'un keyboard. Ça yo kon vend pour $100. Et si vous allez sur 𝒕𝒂𝒚 Sounds, vous pouvez joindre les guys. 𝒕𝒂𝒚sounds.com, vous pouvez joindre. Écrit MIDI keyboard controller. Ouais. Ou pas même besoin d'un keyboard pour jouer son ça. Si vous avez un computer, ou écrit MIDI keyboard controller, ou pouvez jouer son ça. Ouais, yo vend yo bon montre nous. Gen quelques nan yo qui $200 et yo travaille bon. Gen quelques pour $120 et yo travaille bon, guys. So MIDI keyboard controller avec programme là, c'est un bagay $120 lié. But on continue avec son yo, guys. On va continuer montrer nous son yo. But nous avons tout acheté programme là pour $120 et nous allons acheter son yo dans Kompa Keyboard School.com. But on continue avec son yo, guys. Guys. Puis faut un keyboard ici, on remet mélanger son sa yo avec son qui sous keyboard yo. Tande ça, guys, tande ça. Ouais, guys, on continue. Tenez ça, guys. Tenez ça, guys. So, tenez ça, guys. Ouais, nous pouvons passer 10, ouais. Oui, guys, so nous pas bien problème son si nous prenons paquet ça, guys. Ouais, nous pas bien problème, guys. Guys, son ça yo bel en pile. Seul bagay, guys,
Si nous gen VST, ça, guys, n'a bremen ça n'a tande. Tendez ça, guys. But guys, pas passer sous tout son yo. Nous allons arriver sur numéro 19. Nous pouvons même arriver dans mi-temps. Nous arriver sur numéro 19, nous pouvons même arriver sur mi-temps son yo, guys. Mi-temps son yo, c'est qui ça? 56. Après ça, on a 128 sons. Guys, achetez package ça. The Roland JV-1080, Kompa Sounds, 𝒂𝒚 2025 pack. It's Roland Blasé, signing out.